kummaline asi. Hea sõber Uips avastas, et tal on üks keika, aga ta on samal ajal otsustanud puhkusele minna. Siis ta küsis, et kas ma võiksin talle keha teha. Ja olin nõus, küsisin, mis ja kus. Alustuseks ta ütles muidugi, mis on nagu Uipsi puhul lahe. Tartu lähedal. Hiljem tuli välja, et tuleb Räpinasse minna. Aga sellest pole ka nagu lugu. Aga tore, selle juures kõige toredam on see, et ma saan olla ja, nagu päris DJ täna õhtul. Ja siin selja taga bussi peal on päris, ma olen transamees ka, ja on meil päris muusikud. Laura Brits, vokaalid, Rainer Meinart, trummid ja Rasmus Meinart, kes hoolitseb selle eest, et inimestele see asi kuulatavaks teha. Ja selle sõidu, kuna ikkagi kutsuti masinavärgi mees, on ju muusikalisi taustasid mängitama, siis mina mõtlesin, teeme veits masinavärki ja võtsime sõita. EQV, ehk siis elektrilise V-klassi. Kohe vaatame ka, kui palju näitab, et Räpinasse kilomeetreid on ju, kui palju ta siin meil selle esimese akutäiega laadita või sõita siis lubab. Ja me kindlasti tee peal oleme sunnitud tegema mõnede laadimispeatused, aga samal ajal ka täidame oma kõhtu. Kuhu panna kaablid? Type 2. Kas meil on seda vaja? Ei ole seda vaja. See on tegelikult päris hea lahendus. No nii. No nii. Näe, vaata. Tuleb asja juurde. Ei. Trommi check. Tegelikult läks, isegi jäi ruum üle, oli sul kõige suurem mure. Mu kõige suurem mure oli, et võtaks Laura pakku, siis ta võtab veel neid kostüüme kaasa. Mõtsime pole vaja. Kuna sihtkoht on Räpina, siis ma proovin ära. Oota, nii. Ma saan siia ka kirjutada, sellepärast ta teeb seda, näed. Äkki mul tuleb siia kirjutamine paremini välja. Eidum laud. Oh! Ja nüüd lähme siia üle. Ai. Jaa. Nii. 234 kilometrit. Ja meie saame sõita 195. Keskmine kulu hetkel. 45 kilovatt-tundi 100 kilomeetrile, aga eks nende elektriliste minibussidega on natukene telliskiviga läbi õhu liikumine, liiga voolujoonelised nad ei ole. See on tavalise V-klassi peale tehtud, siin on pigem nagu elektri asjad ja akud lisatud juba olemas olevale mudelile, mitte ei ole tehtud spetsiaalselt siis elektrilist versiooni. Ma arvasin, et ja flow. Kuule nüüd, kapid hakkavad tööle. No nii. 62, 67, vaata mis kiirus tuleb. 70, 80, 92, 100, 105. 100 pidi vastu võtma, 105, 106, 105. Ja siis tuleb maks kiirusel. Lähme sööma. Minu puhul on alati siuke väike pelglikus ja sõpradel on seda juhtunud, et kukub see laadimine tagant ära ja kuna me ei pannud äppiga laadima, vaid Alexela kaardiga, mis on mõnes mõttes nagu väga-väga mugav lahendus. Me hiljuti uuendasime omal masinavärgi kaardid ära ja nüüd on selle sama kaardi peal, millega enne ostsime bensiini diislit, paned ainult piiksu, aga ma ei näe äppist hetkel tagasi sidet, et kas laadimine toimub ja siis mulle meeldib kontrollimas käia. 110 kilovatti! Ma peaks ikka üle kontrollima, et kas see oli 100, mis sinna Mersu juhendisse on kirjutatud.
ajal ei mahtunud kõik maitsev toit sisse ära, võttis väikse togibäägi kaasa. Aga Rasmus juba vihjas, et meie lõuna oli edukas ja 100% akut peaks olema, nii et vaatame mis Rainu poisil siin ka. No tere hommikust! Nagu nalja! Ei olnud kõige mugavam. Parkimine küll, aga seal üks koht on lihtsalt. No siin oli parkimiskoht, aga ise rumal. Nii, aga teile! Meil on 2,5 kilomeetrit veel sõita. Tegime vahepeal olulise elektriautolise avastuse. Räpinas on olemas Enefit Volti laadja. Ehk et me läheme kõigepealt, tõstame oma asjad maha, soundcheck ära ja siis tuleb leida üles, et kus kohas asub see laadja. Et nii kauaks kui ise valmistume esinemiseks ja esineme ja naudime nagu niisama elu. Ja siis auto saaks nautida elektrilaadimist ja meil oleks ikkagi tore koju sõita. Mina võitsin selle. Mida kordus ikka käis? Kõige raskema. Jaa, ma näitsin vaipu sellega. See on liiga raske. Midagi väiksemaks võtaks. Enefit. Vana hea Elmo kappi ühesõnaga. Mis siis täna on küll Enefit Volt, aga ikkagi hellitavalt elektriautoomanike seas Elmo kappiks nimetatud. Ja nende minu arvates kõige suurem puudus ongi see, et neil ei ole oma neid pistikui või oma kaablid, et selle Kui sa siia Type 2-ga tahad tulla, näed, rookie mistake jälle, ei tea, vihma sajab, paha on olla. Siis ma jätan selle unniku siia lihtsalt niimoodi vedelema ja siis ta pärast on mul märg seal autos. Not happy. Nii. Ja no praegu veel vedas, et me saime selle kaabla ilusti kätte, et kui enne oleksid kõik need trummid ja asjad näiteks selle kaabli peal kuskil, et järgmine asja... Ja me olime ka nutikad tegelikult autot pakkides, me panime selle kaabli valmis sellisesse kohta, et Risto pööras õigele asjale tähelepanu. Sa pakid endal auto ära, su kaabel jääb sinna alla, tulen laadime siia. Ah, noh, lahe. Kasutamine lubatud. Start. Läheb. Kilovandid jooksevad. 16,55 ja 37 prossa. Meid visatakse nüüd sinna kultuurimaija tagasi. Üliks, meil on elus. Täna toimub räpinahenduskooli Tallepidu. Tallepidu? Jah. Mul on ikkagi tunne, nagu ma oleks kueta, sest mul on mälu pulga peal kõik olulised asjad. Aga tähtis on see, et me jõudsime elektrilise Mercedes bussiga räpinasse, viisime selle laadima ja nüüd on paslik küsida. Kallid kaaslased, kas see oli teie esimene elektriautosõid? Jaa, minul küll. Elektriauto kindlasti mitte. Mul ka mitte, aga elektribuss küll. Elektribuss küll esimene. Aga... Kui me jätame korraks selle bussi kõrvale, milliseid huvitavaid seikluseid on bändiga olnud trippides? Kummal see auto kui sõitnud? Midagi juhtunud? No Sigiga mul tuleb meelde... Tavaliselt. Sigiga mul tuleb meelde see vana Sigi busse esimene, mis oli Sigi ja Tomkensi buss. Jah. Siis mille pealt lõpus me tulime kuskil, mis on Trakverest ja kuskil tagasi. Ja reaalselt see oli suvekummid, see oli kõige vanem buss, mis üldse eksisteeris põhimõtteliselt. Aa jah, see oli tuuri viimane kontsert ja siis oli, sa mõtled seda, kui lund... Jaa, öösel oli hakkanud lund sadama ja see oli päris hull ja me sõitsime üli aeguselt tagasi. Trakverest tules täiesti ilma soojenduseta bussita, ilma mitte millegita. Grefid olid libedad ja samal hakkas tuisku lund niimoodi sadama, et põhimõtteliselt me pidime oo maha võtma ja siis sa ei ole võimel väljagi nägema. Ja siis see kokku, see kamp kokku, me ei olnud kindlad, et me tagasi Tallinna jõuame. Aga kas on mingi siuke asi ka juhtunud, et kui on bändis rohkem liikmeid,
Või mõne asjaga sedasi juhtunud, et lähete kuhugi, teete vetsupeatuse, tankla ja siis jääb keegi või midagi maha. Laura, meil oli asendustrummar. Ja siis me tegime metsapeatuse ja panime soolotrummi katusele. See oli enne siis kellegi süles, sõidu ajal? Jah, see oli sõidu ajal ühe inimese süles. Siis me tegime metsapeatuse ja siis me hakkasime tagasi sõitma, või tähendab sõitsime edasi. Ja siis üks, et me avastasime, et mitte kellegi süles ei ole seda soolotrummi enam. Nii et me olime selle katusele unustanud ja me leidime enam seda üles. Kilovatte läinud on 28 sai sisse. 28 sisse, sellega saab ikka mingi kõva soti juurde ju. Nii. Aga endiselt laeb ikka. Laeb. Väike check up. No ja tasus tulla, ma ütleks. Huvitav, aga nüüd jälle ei tea kui kaua. No et saab vaadata. Ja korra vaatame, mis oli 30 midagi prosse kui me. 4 prosse laadis ära. No, fantastiline. Võt see on see, mis ta ma ei salli. Miks need tarkvarad ja asjad ei võiks töötada? 100% saab nüüd südaööseks. Võib-olla oleks varem saanud, aga... Selles ei ole EQV süüdi. Nagu mitte ühestki otsast. Ükski elektriauto ei ole süüdi, et laadjad tagant ära kukuvad. Või et laadjate võrk on selline nagu on, et räpina peale ongi üks koht, kus sa siin tuled ja seda saad. Ja nõrk koht. Ja väga halb asi. Noh, ja nüüd ta siis läheb edasi. No. Kui ma panen laadima selle kaardiga, mis vehost kaasa anti, siis mul ei ole mingit tagasisid, et kas see laadimine toimib või ei toimi. Kui ma oleks pannud äppiga laadima, siis ma vähemalt saan näha, et midagi on juhtunud, aga see on ikkagi tüütu. Ma tulen siit kuskil 1,4 kilometri kauguselt. Teile on tagatud ligipääs. Stop! Ja nüüd on see koht. Ilm on siukene läga. Ja tegelikult on Mersul. Eku veel, laadimis. Väga hea, see kõrgus ja kõik on nagu hea. Ligidal. Jah, aga see... Ja kuhu sa paned selle nüüd oma autos? Ja sa ei pane ju seda Wutlerisse ka ju märjana sinna. Et minu nägemuse järgi võiks olla need Type 2 laadjatel kõigil see kaabel samamoodi nagu kiirlaadimiskaabel. Kohe ju auto külg või selle laadja küljas. No cameras! Alumine rida võiks ära kõrma. Nii, kolas. Me tegime niimoodi, et kõik istumiskohad jäid alles, et siia tulles me olime natukene laisad pakjad. Seal ta on. Ohustatud liik. Otsustasime räpinast läbi Tartu koju sõita. Ma sõin üle karu. Nii. Nagu need elektriautode tripid tavaliselt on, siis saad testida erinevaid teenusepakkujaid. Aleksela proovisime ära, sinna me anname kindlasti oma 10 punkti. Enefit Volt. Üks laadimine katkes. Nüüd proovime ära Eleporti 100 kilovattise. Mina pidin panema. Õige. Laura pidin panema. Nii. Mis on raske? On. Ma see ongi nagu pistik, kus see paneb siis, jah? Okei. Ta ei taha hästi minna. Suru! Ta laeb nüüd. 92 kilovatti on see kiirus, mis siit sisse tuleb. See peaks olema 100 laadja. Me kordagi siin 100 ei näinud. Tikupoi siis nägime ilusti ära 150 laadi otsas 110, mis see masin maksimaalselt vastu võtab.
Ja me tulime siia nüüd selle lühikese ajaga on 10% akut juurde tulnud. Näitab, et 113 kilometrit saab sõita, ehk me peame ootama siin kõigi siukene, et julge 200 ette tuleks. Me tahaks rohkem, ei tahaks peatuseid teha. Aga ma toon välja ühe olulise asja. Kui me sõitsime siia, siis ma näitan siit valgusega nüüd selle paneeli peale. Risto küsib mu käest, kuule, mis nupp see on? Mina tahtsin kohe targutada, oh, see on see akna peale puhumise nupp. Ei ole! See on Mercedesel üks tore nupp. Nii kaua kui me oleme laadjas, siis seda sama seinast tulevat energiat... Ma panin auto kinni, üldisin selle funktsiooni sisse. Ta näitas, et näed, ma kütan sul salongi, aga ole hea, pane auto laadjasse ka. Ehk meil on siin autos hea ja soe olla, nii kaua kui me laadjas istume, mitte ei pea külmetama. Ja, see on, ja, see, ja et see, et see nupp on nagu toodud lihtsasti kiiresti kuskil, et sa ei pea menüüdes seda taga ajama, et on selline füüsiline nupp, see on tore. Soe. See on väga soe tunne. See on väga soe. Ja kui me oleksime selle nagu funksionaalsusega tegelenud ka päeval, siis autosse, kui me läksime ise tikkupoissi sööma, Rainer magas autos mingi kolme teki all. Noh, tegelikult on piinlik. Ma oleks võinud seda teada. Nii et me tiksume siin lõunakeskuse taga nüüd. Jah. Teema. Rukkel. Me oleme tegelikult nii väsinud, aga õnneks mitte sellest sõidust, vaid lihtsalt sellest, et... Iga hea tuju on. Jah, iga hea tuju. Päev on pikk olnud. Jah. Tahaks koju ära minna. Aga oligi pleasure, noh. Tänud. Pleasure is all mine. Nuks. Nuk kamerasi ka. Nii, vaita. Näete. Te võtsite, et see on läbi. See on alles algus. Tuli ka algus.